Oras ne'e kandidatu balun hahú preokupa Xanana Gusmão atu tula liman ba sé iha eleisaun Prezidente Repúblika. Maibé líder nasionál Xanana Gusmão rasik preokupa liu ho povu nia kondisaun no situasaun moris. Kestaun ne'e hato'o husi vise bankada CNRT, Patrocínio Fernandes, ba jornalista Tersa ne'e iha Parlamentu Nasionál katak CNRT preparadu atu partisipa iha eleisaun prezidensiál. Hanesan forsa polítika ne'e preparadu tebes, la iha dúvida. Nu'udar partidu polítiku, nia sempre preparadu atu ba eventu sira eleisoens nian, inkluindu eleisaun prezidensiál 22 ne'e, CNRT preparadu tebes para partisipa iha eleisaun prezidensiál, hanesan forsa polítika ne'e preparadu tebes, la iha dúvida. Enkuantu kona-ba kandidatu balun komesa preokupa buka bensaun husi Xanana, ne'e faktus ida hatudu katak Xanana úniku figura ema hotu presiza. La'ós de'it ema ne'ebé hakarak ba tuur iha kadeira prezidente, maibé povu tomak presiza atu servisu no serví. Nia informa atu ko'alia kona-ba tula liman ba sé, ida-ne'e sedu liu atu pronunsia, maibé atu hatete katak iha partidu nia laran iha ema matenek barak. Guilhermina Franco, STL News.